Azul fell-awen anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi, le sujet ara d-nawi, c'est un sujet i yellan, comme d'habitude, très important. Avant ad nkumansi le sujet-agi n zzwaǧ gar wid i izedɣen di l'Europe neɣ di l'étranger, akk wid yellan di tmurt, j'aimerais bien ad wen-d-fkeɣ juste quelques petits témoignages. Ça me fait vraiment plaisir, mi ara ttaṭṭafeɣ des témoignages i yi-d-ceyyɛen lɣaci, par exemple, message anda ara yi-d-inin, amek i s-qqaren, live-nni txedmeḍ akken, ça m'a touché, ad s-tiniḍ teḥkiḍ-d lḥayat-iw. Nekki, juste ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa kan. Les sujets i xeddmeɣ nekkini, c'est des sujets i yellan la société. Xeddmeɣ les sujets, wid yellan, les sujets i yellan deg Fransa, puisque ttɛiceɣ dagini, les sujets i yeɛnan l'Europe, puisque ttɛiceɣ di l'Europe, xeddmeɣ les sujets daɣenni n wid tmurt. Ḥader ad tettum daɣen belli nekkini luleɣ-d di tmurt, wa ɛaceɣ di tmurt, sɛiɣ daɣen la famille, leḥbab di tmurt, anida ḥekkun-iyi-d, ḥekkuɣ-asen. Donc, ass-agini, c'est très, très difficile bac ad iẓer yiwen d acu i yettɛic. Le sujet i fi d-heddren aṭas n medden, heddren-id justement f le sujet-nni, anida argaz d tmeṭṭut ad ttɛicen deg yiwen uxxam, ur ttemlaɛin ara, ad ferqen tixxamin, yiwen ad iggan deg texxamt, wayeḍ ad iggan deg uṣalun. Wagi le sujet-agi, aṭas, aṭas, aṭas i d-ṭṭfeɣ justement d les messages deg wannect-agi-nni. C'est vraiment très, très malheureux. Ki qqaren akken, c'est très malheureux, bac ad nessiweḍ yeɛni ar wannect-agi-nni. Azul Ɛli. Azul fell-awen merra. Et donc, ass-agi-nni, srid deg wass-a, ça veut dire srid, ça veut dire live, neɣ en direct en Facebook. Ass-agi-nni, ad nehder, avant ad nehder f annect-agi-nni, ad nehder qbel f ayen iɛeddan. Zik-nni akk, yakk ya, imawlan-nneɣ, asmi tfuk la guerre et tout, ttruḥun-d ar Fransa, ttruḥun-d ar l'Europe, jewjen d les Européens, ama d Tiṛumyin, ama d Ticinwayin, ama d Tiberkanin. Et donc, sɛan lxalat di tmurt, wa jewjen dagini, di l'Europe. Sauf que, malheureusement, malheureusement, ad iḥḍer-d yiwen lweqt anida imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ, bran-asent i Tṛumyin, bran-asent i tigi i yettɛicin akka di l'Europe. Kul yiwen anda yettɛic, wa deg Lalman, wa deg Fransa, wa deg la Belgique, wa deg Lkanada, wa deg Marikan. Donc, bran merra. Teṭɛaɣ l'étiquette deg wanida taṛumit ur tettaɣ ara aqbayli, parce que yemma-s neɣ setti-s tuɣ aqbayli, yeǧǧa-tt, iruḥ ar tmurt, yewwi-d yiwet nniḍen. Ass-agi-nni ad tafeḍ iberkanen sɛan les chances ad jewǧen d tṛumyin akk d tcinwayin akk d wayen illan. Iɛraben, meḥsub ttikin yid-neɣ. Llan daɣen, amek i s-qqaren, wid merra l'Europe, les Tunisiens, les Marocains, et cetera. Wigini sɛan la chance. Mais les Algériens en particulier, anida ur sɛin ara aṭas n zzher tura bac ad tafeḍ argaz yejweǧ d tṛumit. C'est très, très, très rare bac ad tt-tafeḍ. Donc, ass-agi, yewweḍ-d umbeɛd yiwen n lweqt anida d arraw n wid i ijewǧen di l'Europe, i d-iwwḍen daɣen ar Fransa, jewǧen daɣenni d tṛumyin akked et cetera. Ce qui veut dire, ayen i ǧǧan lejdud-nneɣ d imawlan-nneɣ, kemmlen-as wid i d-iwwḍen di la génération les années 80, 90. Uɣen daɣen tiṛumyin dagi, bran-asent. Du coup, tidak-nni uɣalen kerhent Leqbayel, kerhent Iɛraben, kerhent-aɣ nekkni s les Africains. Yewweḍ-d lweqt anida wid n dagini ttruḥun jewǧen-d di tmurt, aqbayli ad iruḥ ad yaɣ taqbaylit, taqbaylit ad truḥ ad taɣ aqbayli. Malheureusement, nezmer ad d-nini malheureusement, llan kra ttawḍen-d ar dagini regglen, wa xeddɛen. Llan, nezmer ad d-iniɣ, une minorité i d-ileḥqen ar dagi, ttɛicen d lxalat-nsen ar ass-agi, neɣ lxalat ttɛicent d yergazen-nsent ar ass-agi-nni. Sauf que ass-agi-nni, win i iɛacen bien d tmeṭṭut-is, neɣ tin i iɛacen bien d wergaz-is, ur d-xeddmen ara des témoignages, par exemple, belli ataya, amek i s-qqaren, le couple-nsen iréussi. Donc, ass-agi d acu i nsel? Nsel juste argaz i d-yewwin tameṭṭut di tmurt texdeɛ-it, ad tt-id-issufeɣ partout. Tameṭṭut ara d-yawin argaz di tmurt, daɣen ad tt-ixdeɛ, umbeɛd nettat daɣen ad thedder partout. C'est pour ça, ass-agi-nni, i nettwali aṭas lxalat neɣ irgazen i ixeddɛen, alors que ur nettwali ara wid i yettɛicen bien. Ass-agi-nni ur d-neqqar ara belli d aqcic i yellan di tmurt neɣ d taqcict i yellan di tmurt i iɣelṭen, tewweḍ-d ar Fransa txemmel lekwaɣeḍ terwel. Nezmer ad d-nini daɣen, wid i yellan dagi daɣen, ur tɛeqqlen ara, ça veut dire ad d-yaweḍ ar dagi, wa ad yesɛeddi ciṭuḥ lbaṭel fell-as, wa ad tt-ikkat, kul yiwen amek i yili. Ça veut dire la faute, c'est 50-50. Sauf que ass-agi-ni, win i yettɛicen di l'Europe, izmer ad iɛic d teqbaylit, d taɛrabt, d tmerrukit, d tunsit, tahendit, tacinwat, n'importe quelle race, mebla ma yezweǧ yid-s, izmer ad iɛic juste s leḥlal. Sauf que deg tmurt xaṭi. Tameṭṭut bac ad tɛiceḍ yid-s, neɣ argaz ad iɛic d tmeṭṭut, ilaq ad yili leḥlal. Yiwet, aha, ṭra. Wali-yaɣ-d. Nniɣ-ak Samir Glab, nniɣ-ak wali-yaɣ-d yiwet. Justement, Samir, ar din i nteddu, parce que ad nkumansi s la traduction. Amek i truḥ nniya, amek i truḥ nniya di tmurt-nneɣ, di tmurt, amek i truḥ nniya dagi daɣenni. Nenna-d truḥ nniya parce que lɛibad ttxemmimen ḥaca i nutni, ad d-yaweḍ ar dagini, ad yaɣ taqcict, même ur tecbiḥ ara, ad d-yaweḍ ar dagi ad s-ibru, ad iruḥ ad iṭṭil zeɛma yiwet lɛali. C'est vice versa, daɣen ad d-iruḥ yiwen daɣen, iruḥ ar tmurt, teqbel teqcict meẓẓiyet fell-as, ad d-taweḍ ar dagi, ad truḥ. Nenna-d daɣenni, yiwen ad iruḥ ad d-yawi, ad isɛeddi lbaṭel fell-as, ur tt-yettaǧǧa ara ad teffeɣ, ad tt-ikkat, ad tt-ixeddeɛ, akkit, et cetera. Donc, il y a un 50-50. Ass-agi-ni, ad d-nini, ilaq ad nṭal toujours, ad d-nawi le positif deg wayen i nesɛa, deg wayen i nettɛic. Ad nṭal toujours le positif, ur nṭal ara le négatif. Parce que le négatif a ɣ-iǧǧ, même imawlan ur ttemsefhamen ara wway gar-asen. D'ailleurs, la preuve ass-agi-ni, ad nettwali anida llan lɛibad, par exemple, c'est des couples ttɛicen lwaḥid, mais ferqen ameḍreḥ, zedɣen deg yiwen wexxam, ur ttemlaɛin ara. D annect-agi-ni le résultat de tout ce qui est négatif di la société. Ass-agi-ni, le sujet, c'est que ad nsiyi amek ara nréconcilier, ça veut dire amek ara nekkes taɛdawit-nni n zik, amek ara nekkes lxedɛa-nni. Mais bac ad nekkes lxedɛa-nni, c'est très, très difficile, axaṭer ass-agi-ni, c'est très rare deg win i yesɛan, ad nuɣal arma d ayen i d-ttɣenniɣ akken aseggas-agi, la responsabilité individuelle et la responsabilité collective. Ce qui veut dire la responsabilité individuelle, anida lɛebd ad yesteɛref s les erreurs i ixeddem. Et donc, ass-agi-ni, wagini, c'est le premier live i yeɛnan annect-agi-ni, zzwaǧ-agi-ni, anida wid i yellan dagi di l'Europe ad ruḥen ad jewjen di tmurt, voilà, donc ad ssiyen amek ara d-selken au maximum, ama d arrac, ama d tiqcicin. Nekkni siwa lxir i nenwa. Samir Glayv, d'accord. Justement, c'est celle-là la question. Am Samir tura yenna-yak nekkni siwa lxir i nebɣa. Wid i ixedɛen imenza d tmenza, nwan akk lxir i yellan. Malheureusement, c'est que d-awḍen ar dagi, kul yiwen da yettruḥ. Ass-agi-ni, amek i nezmer ad nẓer belli lɛebd yesɛa nniya? Amek ara nẓer belli lɛebd ass-agi-ni ad iruḥ ar tmurt, soit, par exemple, ad yaɣ taqcict, neɣ tameṭṭut ad truḥ ad taɣ argaz, amek ara neɛlem belli ad tt-yeǧǧ neɣ ur tt-yettaǧǧa ara? Tagi, c'est impossible ad teẓreḍ. C'est impossible. Donc, imawlan-nneɣ zik xedmen une énorme erreur, anida jewǧen d tṛumyin, ǧǧan-tent, bandonin dderya-nsent, bandonin lxalat-nsent. Tuɣal-d la génération, les années 70 et 80, xedmen la même chose, jewǧen d tṛumyin, ǧǧan-tent. Tura, la génération-agi-ni, les 2000, et cetera. Donc, ad d-leḥqen ar dagi-ni, msakit ur ttafen ara même pas. Ssneɣ nekk aṭas les étudiants i yebɣan ad zewǧen, juste aimer et être aimé. Ad nuɣal arma d tagi daɣen ariḍ. Kečč ad tezgwariḍ-iyi-d deg lehdur. Donc, nenna-d ass-agi-ni, amek ara nexdem belli ad nẓer lɛebd, est-ce qu'il est sérieux neɣ il n'est pas sérieux? Amek ara nẓer belli tameṭṭut, elle est sérieuse neɣ elle n'est pas sérieuse? Et des deux sens. Mačči ḥaca tid yellan deg tmurt, neɣ wid yellan deg tmurt. Amek ara nẓer daɣen wid i yettɛicen dagi, ceux qui sont sérieux, ceux qui sont pas sérieux? Ass-agi-ni d-iruḥ, par exemple, yiwen d amigri ar tmurt, juste parce que yesɛa la carte, amek i s-qqaren, la nationalité française neɣ kra. Donc, tafeḍ d ixeddeɛ yes, ad kem-awiɣ, ad kem-awiɣ, ad kem-awiɣ, umbeɛd ad yexdem akk lecɣal-is, après ad iruḥ, ur tt-ittawi ara meskint teqcict-nni. Llan Facebook-agi daɣen yewwi-d lmaḍerra tameqqrant, anida aṭas n teqcicin msakit i yebɣan ad ruḥen, aṭas n warrac i yebɣan ad ruḥen, i yeččan tiɣrit le plus d tiqcicin, parce que wid i yettilin dagi di l'Europe, ṭṭalaben-asent leḥwayeǧ anida kra ur zmirent ara, kra xedment ayen i bɣan widak-nni, malheureusement, c'est que il y a pas eu de retour, ça veut dire ur ruḥen ara ad tent-aɣen, ça veut dire elles ont donné ce qu'il fallait pas donner, mais malheureusement, c'est que ad ttwaxedɛent. Donc, ass-agi, la responsabilité individuelle d acu-tt? Ça veut dire, ayen ay yexdem yiwen, yezmer ad iḍur toute une société. Truḥ-d yiwet iḍelli deg tmurt ar da, texdeɛ argaz-is, truḥ. Deg uqerruy n winna, tid n tmurt merra ad xeddɛent, ttawint lekwaɣeḍ, regglent. Ad d-iruḥ yiwet ar tmurt, ad d-tawi yiwen ar dagini, ur d-yaweḍ, ur ixeddem ara soi-disant, nettat iɛeggcen, nettat irefden di kullec. Umbeɛd asmi ara yerfed iman-is, ad ixdem akkagi, ad yerwel, umbeɛd ad s-tiniḍ belli irgazen n tmurt merra ɛuhdeɣ-ten. C'est pour ça, ass-agini, newweḍ-d ar yiwen n lweqt anida ad truḥeḍ ad s-tiniḍ i uqbayli, ad taɣeḍ taqbaylit dagi di Fransa, akka tteffɣent akk d iberkanen, tteffɣent akk d iṛumyen. Bien sûr, ma d agla yiwen ad igelm iɛawed ad yaɣ taqbaylit. Yiwen ad iruḥ ad iddu d teqbaylit, ad tt-yexdeɛ. Umbeɛd, amek i tebɣiḍ taqbaylit-nni ad d-tuɣal ar uqbayli, ad tejweǧ yid-s? Au contraire, ad teddu d uberkan, ad teddu d ccinwa, ad teddu d uhendi, mi tetteddu ara d uqbayli. Acuɣer? Parce que tedda d uqbayli amenzu ixdeɛ-itt, uqbayli wis sin ixdeɛ-itt. Cfiɣ-d un certain moment anida ssneɣ tiqcicin, c'est des cousines, anida nnant-d baba-tneɣ inna-yaɣ-d ad tjewǧemt d uqbayli, ma ur tjewǧemt ara d yiwen nniḍen. Acuɣer? Parce que argaz-nni mazal-it ar da di nniya-nni n zik-nni, anida Leqbayel sɛan nnif, ur ssemsaxen ara yessi-s deg yergazen nniḍen. Sauf que argaz-nni, malheureusement, c'est que ur iɛlim ara belli la société tchangi, belli newwi-d l'évolution à l'européenne, alors que ur d-newwi ara ayen i iṣelḥen deg-s, newwi-d juste ayen ur neṣliḥ ara. Donc, ass-agini, argaz-nni, imi ara iwali, par exemple, ceyyɛen-iyi-d une vidéo, ceyyɛen-iyi-d une vidéo anda taqcict, ini-as baba-s absolument ad taɣeḍ aqbayli. Ur ttuɣ ara, terwel deg uxxam à l'âge de 18 ans. Tewwet waqila 25 ans i tɛac d yiwen uṛumi, tesɛa dderya yid-s. Asmi i d-tuɣal ar baba-s, akken ad tɛic, akken ad tẓer, s ṭṭleb ssmaḥ-itu, baba-s-nni mazal-it ar iḍ-a, inker-itt, ini-as ur kem-ḥwaǧeɣ ara. Ini-ak c'est vrai, a Ṭariq, même tiqbayliyin-nneɣ akka i lhant i, ma Rebbi ketbet-it s tefransist, aḥeqq Rebbi, ula d kul yiwen iketteb taqbaylit amek i s-d-yenna uqerruy-is, bac ad d-ssefruɣ awal, mais c'est vraiment très, très compliqué. Donc, ma tebɣam, tura ma tebɣam, il y a des lives anida nehder s teqbaylit, ad nekteb s teqbaylit, il y a aucun problème, wagini, c'est un live anida nhedder, neqqar-d belli lɛibad ad zewǧen d tṛumit neɣ d yiwet i ilulen dagi di Fransa, d win i ilulen di Fransa. Donc, les messages-nwen, mačči ḥaca nekk ara ten-iɣren, ad seyyeɣ amek ara ten-id-ɣreɣ bac ad ten-id-fehmeɣ. Non, ilaq, axaṭer ass-agi, nekk ad wen-d-iniɣ ḥaǧa. Ass-agi nekkini hedreɣ d yergazen dagi di Fransa akk d lxalat, anda bɣant ad zewǧent. Bɣant ad zewǧent d uqbayli. Sauf que ass-agi ugadent. Donc tidak-agi-ni ur heddrent ara taqbaylit, ur xeddment ara amek i s-qqaren, ur fehment ara taqbaylit soi-disant. Donc kunwi, c'est une chance, ketbet-aɣ-tt s tefransist, akkenni tinna i k-iɛǧeb, tin i wi tɛeǧbeḍ, ad d-truḥ direct ad k-id-contacter. D'ailleurs, akka ara teḍru. Comme ass-agi ur neẓri ara argaz ara k-yinin, nekkini xaṭi, nekk bɣiɣ ad zewǧeɣ, nekk au contraire, xaṭi akk i tout, nekkini je suis sérieux. Après, truḥ ad s-tprésenter taqcict, iruḥ ad ikellex fell-as, ad tt-yeǧǧ, umbeɛd les problèmes ad d-uɣalen ar ɣur-neɣ nekkni. Acuɣer? Parce que nekkni c'est présenté. Donc ass-agi-ni, comme ur nezmir ara ad nẓer à 100% ma d agla lɛebd yesɛa nniya neɣ ur yesɛi ara, neɣ yebɛed yezweǧ d ṣṣeḥ neɣ ur yezwiǧ ara, ass-agi ad wen-d-iniɣ la vérité. Donc, amek i msefhameɣ, ama d irgazen-nni, ama d tiqcicin-nni, ama d lxalat-nni, ad tebɛent les commentaires. Kunwi, les prochains lives, anida tzemrem ad d-talim, tzemrem ad d-talim, tzemrem ad d-thedrem, tzemrem ad tefkem lɛeql-nwen, nekk ad wen-d-poser les questions, wa wen-d-poser les questions i yi-d-fkan bac ad wen-d-poser les questions-nni. Donc, kunwi ad d-thedrem, ama d lxalat, ama d irgazen, ama d tiqcicin, ama d arrac, umbeɛd widak-nni i yellan bɣan ad zewǧen, ad ṭṭallen ɛla ḥsab n wayen i d-irépondre wergaz-nni neɣ n wayen i d-irépondre tmeṭṭut-nni, à partir de là, d nutni ara ken-id-icontactin. C'est la seule solution pour l'instant i d-nufa belli argaz ur ixeddeɛ ara, par exemple, ur ixeddeɛ ara tameṭṭut i yellan di tmurt, neɣ argaz i yellan di tmurt, ur ttwaxedɛen ara. Donc, par exemple, amek i s-qqaren, les juifs, les mariages juifs. Le mariage juif, sɛan, parce que nutni, les juifs, ils sont unis. Aṭas i k-iqqaren Leqbayel ttwaxedmen ccɣel les juifs parce que ils sont unis, dduklen akk, et cetera. Ala a wladi, Leqbayel jamais dduklen am les juifs. Les juifs, mi ara zewǧen, lexwal, leḥbab akk, et cetera, ttelḥaqen-asen des enveloppes, des iṣurdiyen. Sauf iṣurdiyen-nni, mačči ad ruḥen ad ten-sekren, neɣ ad ruḥen en vacances, neɣ quelque chose comme ça. Tteldin tiḥuna, tteldin tiḥuna, xeddmen akk lwaḥid bu gar-asen. Donc, Ṭṭalayen, en fait, ad yezweǧ wergaz-nni, wa t-ɛawnen amek ara isellek aqerruy-is. Ass-agi-nni di tmurt, ad k-tini tmeṭṭut, iruḥ-d wergaz, aya ur ixeddem ara, mačči nekk ay ixeddmen fell-as. Ça, c'est un fait. Avec moi, je veux bien me marier avec quelqu'un, syenna, بصح il va être sérieux, un Kabyle sérieux. Hata, Ange du ciel, tenna-yawen, voilà, bɣiɣ ad zewǧeɣ di tmurt. Tenna-yawen, bɣiɣ ad zewǧeɣ di tmurt, mais tenna-yawen, ilaq ad afeɣ quelqu'un de sérieux. Et donc, le problème n Ange du ciel, c'est le problème n yergazen i yellan dagi, d lxalat i yellan dagi, amek ara ẓren belli win ara d-iruḥen akken di tmurt, il est sérieux. C'est très difficile bac ad iqenneɛ yiwen il est sérieux, parce que aṭas i ixedɛen deffir. Ass-agi nezmer ad d-nini, ad d-nefk une chance, une chance ay yilin gar-aneɣ, ad d-tefkem une chance anida ad d-tuɣal nniya-nni i yellan gar zik, wid i yettɛicen dagi d wid i yettɛicen dihinna. Donc, a wladi, les premiers temps, c'est comme ça. Donc, azekka, izmer lḥal ad d-ɛawdeɣ un autre live, mais deg yiḍ, pour viser encore plus de monde. Donc, nexdem le live, ad nehder ciṭuḥ s tefransist, ciṭuḥ s teqbaylit. Acuɣer? Parce que akken i wen-d-nniɣ, llan dagi wid i ilulen dagi, bɣan ad zewǧen di tmurt, mais malheureusement, c'est que ttagaden. Ass-agi-nni, ssneɣ nekki, par exemple, d irgazen i yuɣen tiṛumiyin, anida ça ne va pas, uɣalen bɣan tiɛrabin, par exemple, ça va pas. Ass-agi-nni, yenna-yak nekkini, ad uɣaleɣ kan ar laṣel-iw. Ad uɣaleɣ ar laṣel-iw. Murad, yenna-yak, il y a pas de sérieux. Justement, on va travailler sur ça. Ad nehder juste le positif. Donc, yenna-yak, il y a pas de, yenna-yak nekkini, ad uɣaleɣ kan ar laṣel-iw, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ taqbaylit, bac arraw-iw ad ilin d iqbayliyen à 100%, mačči c'est des métis. Mais, a wladi, ça va être vraiment très, très, très difficile parce que truḥ-aɣ nniya. Yenna-yak, moi, je suis en Kabylie et je veux me marier à l'étranger. Ah, Ange du ciel. En fait, attan di tmurt, tebɣa ad tezweǧ dagi. C'est une très bonne chose, Ange du ciel, mais par contre, je vais te poser une question. Acuɣer i tebɣiḍ ad tzewǧeḍ ar l'étranger? C'est la question. Parce que ass-agi-nni, wid yellan di tmurt bɣan akk ad ruḥen akk ar l'étranger. Wid i yettɛicen di l'étranger bɣan akk ad sɛun, amek i s-qqaren, lxalat-nsen, neɣ argaz-nsen di tmurt. Mi ass-agi-nni, win umi testeqsaḍ, ad k-yini, le problème, tous pour un tenter. La ma ẓriɣ acu d-yenna Murad Grim-agi. Ẓriɣ. Le problème, tous pour un tenter. Ẓriɣ ara. Et donc, nenna-d, ça va être vraiment très, très difficile bac ad nerr le sérieux-nni, bac ad nerr nniya ar tmurt n Leqbayel, bac ad nqenneɛ lɛebd ma yečča tiɣrit tikkelt, iccen ini-as, ini-as tɛedda fell-i tikkelt, ur tettɛeddi ara fell-i mertayen. Donc, ass-agi-nni, ad newwet par tous les moyens bac ad nerr le, amek i s-qqaren, nniya-nni i iruḥen akkenni, ama di tmurt, ama dagi. Bɣiɣ ad d-rnuɣ daɣen yiwet, anida atan wala ḥedd-is deg Iṭalya, nwiɣ ad d-aliɣ, as-iniɣ ali-d bac ad d-thedreḍ. Anida nettat tezweǧ meskint tebra, tenna-k nekki, de base, bɣiɣ ad ɛawdeɣ zzwaǧ, pourquoi pas, parce que meẓẓiyeɣ. Tenna-k mi, a Ṭariq, tenna-k deg tmurt-nneɣ, c'est que, tenna-k aṭas i d-ittruḥun ar ɣur-i, parce que tecbeḥ, parce que meẓẓiyet, mi tesɛa dderya meskint. Le problème, twintere comme twin. Ketbet-d s leɛqel, a wladi, ketbet-d s leɛqel, ketbet-d s leɛqel-nwen, wa d-ɣreɣ, wa d-ẓreɣ d acu i d-tennam, bac ad nemsefhamet. Alors, nek, mes frères akk sont là-bas, il reste que moi. Et ben, je veux me stabiliser aussi dinna. Ange du ciel, ilaq ad tḥadrem iman-nwen, tḥadrem iman-nwen mliḥ, mliḥ. Ad d-tiniḍ, ḥwaǧeɣ win ara ḥemmleɣ, win ara yi-ḥemmlen, au même temps daɣen ad d-ruḥeɣ ɣer dinna, puisque llan waytmatin. Kemmini tura, Ange du ciel, nekk d acu ara fehmeɣ, d acu ara yefhem yiwen. Ad yefhem yiwen, tebɣiḍ ad tezweǧeḍ bac ad d-truḥeḍ ar waytma-m dagini. Donc, ur kem-tuqiɛ ara deg wergaz-nni ara kem-yaɣen akkenni. À 17h30, 18h. Ok. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, il faut faire très attention, a wladi. Qqareɣ-awen-d, awal ara d-yini yiwen, il faut qas imeyyez yiwen. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ, ad zewǧeɣ bac ad ruḥeɣ ad qerbeɣ ar waytma. Afet-d une autre, une autre idée. Ad wen-d-fkeɣ des idées. Mais ma fkiɣ-awen des idées, ccɣel am akkenni ulac nniya. Donc, d kenwi ara d-ifken lɛeqliya-nwen. Ini-k, mais jamais tu vas faire confiance pour les sans-papiers, beaucoup de trahison avant, ils vont jamais s'entendre, pas la même mentalité, vraiment, sauf les études, les étudiants entre eux peuvent réussir, peuvent réussir, vous pouvez parler expérience. Ah, je vous parle par expérience, je vous parle par expérience des gens de la famille. Oui, a Fati, justement, c'est ça le but, c'est que nenna-d par expérience, aṭas i ixedɛen. Nekkni tura ad nsiyi ad nefk une deuxième chance, deuxième chance i wid i yesɛan nniya msakit, yuɛer-asen bac ad qennɛen belli d lɛali-ten. Tfehmem-iyi-d? Donc, ayen iɛeddan, c'est vrai, on le paye, nettxelliṣ-it. Anida qqareɣ-awen-d, imawlan-nneɣ pendant la guerre-nni, ruḥen-d ar gar Fransa, uɣen tiṛumyin, tiberkanin, tihendiyin, ticinwayin, et cetera. Sauf que, yewweḍ-d lweqt anida abandonnin-tent, bran-asent, ǧǧan-tent. Donc, ni la pension alimentaire, ni rien du tout. Dderya-nsen kkren-d. Lbuda ass-agi. Anwa i izemren? Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Comme par exemple, Leqbayel merra i ijewǧen zik di Fransa. Akkagini, c'est un exemple. Imagine merra Leqbayel-nni, par exemple, sɛan, amek i s-qqaren, sɛan nniya, ǧǧan lxalat-nni tiṛumyin, malgré sɛan lxalat di tmurt, ǧǧan tiṛumyin-nni. Ass-agi-nni ad d-kkren dderya-nsen, wa s-inin, d'ailleurs ass-agi-nni les métis, imi ara sen-tiniḍ d acu-k, ad k-inin, nekkini à moitié, par exemple, italien, moitié français. S lferḥ i t-id-qqaren. Kra n wass ad wen-d-awiɣ Nadia akked weltma-s, anida c'est des Espagnols, c'est des Espagnols marocains. Tenna-yak ad nruḥ, tenna-d ad d-ntimmel, y a aucun problème. Tagi daɣen ttqellibent daɣen ad zewǧent daɣen, et plus ttqellibent ad zewǧent d uqbayli, même pas la marocain. Tfehmeḍ-iyi-d d'ailleurs, amek i s-qqaren, yiwet deg-sent, eh ben, atan présenter-as yiwen d aqbayli dagi, c'est un étudiant, atan d lwaḥid i llan. Donc, le problème, le mariage maintenant devient un intérêt, pas l'amour et la confiance. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, tura kunwi, ass-agi, lɛebd, ketbet-d, neɣ alit-d di live, di le prochain live, alit-d di live, anida hedṛet-d, hedṛet-d ɛla ḥsab nniya-nwen. Mi ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, nekkini, personnellement, ur qebbleɣ ara win n tmurt ad yettwaxdeɛ, neɣ taqcict n tmurt ad tettwaxdeɛ, ur qebbleɣ ara daɣen win yellan dagi di Fransa daɣen ad yettwaxdeɛ. Ce qui veut dire, nekk les messages ad tceyyeɛ, nekk ad ten-ɣreɣ. Akka mi n-tceyyeɛ, tenna-yak, par exemple, ad d-ruḥeɣ ar waytma, je suis sûr et certain belli tesɛa nniya, je suis sûr et certain belli d lɛali-tt à 100%, enfin, à 99%. Même nekkini, ur yi-ṭṭamanet ara à 100%, nekk 99%. Donc, mi ilaq ad teẓrem d acu umi qqaren nniya, ilaq ad teẓrem d acu umi qqaren lefhama, ilaq ad teẓrem d acu umi qqaren lexdeɛ. Tigi merra, tigi merra ttikint deg wannect-agi. Pour moi, celui ou celle qui est bien, je vous assure, le bon Dieu, lui, le lui réunira avec une bonne personne, point barre. Oui, Carline, Serline, Sirine. Sirine, tenna-yawen, win lɛebd lɛali, tenna-d d Ṛebbi subḥanu ara t-icerken d yiwet ilhan. Oui, certainement, sauf que ass-agi-ni, nekkni, mi ara teṭṭalayeḍ akini, Ṛebbi subḥanu ikteb-ak argaz-agi neɣ ikteb-ak tameṭṭut-agi-ni. Sauf netta ur iṭṭalay ara belli d Ṛebbi i s-tt-iketben, ad s-yini xaṭi, Ṛebbi yekteb-iyi-tt tagi, c'est vrai, mais flan yettwaxdeɛ, donc netta i texdeɛ. Ha-t-a le problème. Anida Ṛebbi subḥanu, c'est vrai, yettikki deg leḥwayeǧ am tigi. Mais il y a des fois, lɛebd jehlen ciṭuḥ, wa ad ffɣen i tin n Ṛebbi bac ad xedmen lɛeqliya-nsen par rapport ar wayen i ttmennin, ar wayen i bɣan. Donc, nniɣ-awen-d la procédure, amek ara nexdem, c'est une procédure qui est très simple. Tin i yebɣan ad d-tali, ad d-tali, ad d-tehder. Win i yebɣan ad d-yali, ad d-ihder. Wa s-nposer des questions. Wa wen-d-poser les questions i yi-d-fkan, parce que kimi hedreɣ yid-sen, fkan-iyi-d des questions, ad tent-id-poser. Donc, kunwi, am akken ad tɛeddim di l'examen, fehmem-iyi-d, azul Fariza. Donc, ad tɛeddim di l'examen, anida kul yiwen. Ḥesset-iyi-d a wladi, ḥesset-iyi-d a wladi. Ass-agi-ni, La seule chance i yella, i yesɛa, par exemple, win yettɛicen di tmurt, neɣ tin yettɛicen di tmurt, neɣ win yettɛicen di l'Europe, neɣ quelque chose comme ça. Et plus wid yettɛicen di tmurt, tura ass-agi iṭalayen merra bɣan ad d-rewlen merra di tmurt, c'est une très bonne chose. C'est pour ça, anida c'est très difficile ad iqenneɛ yiwen i yellan di tmurt taberranit. Donc, ass-agi-nni nenna-d la chance i yellan a Riḍa, c'est que llan dagi deg l'Europe wid i yebɣan ad zewǧen di tmurt, mais ugaden. Ad nessiyit ad naf lwaḥid, fket-aɣ-d des solutions kunwi, fket-aɣ-d lɛeqliya-nwen, amek i nezmer ad nexdem ayagi-nni, ḥaca ma yella nufa-d une solution, ad tili nniya, wa yili zzwaǧ, ncallah. Aṭas ara s-yinin belli tagi tura d lektub, c'est impossible, akkit, et cetera. Kulci d nniya, kulci d lmektub. Je cherche mon âme sœur à l'étranger, maɛlic, qui est veuf, maluche. Maluche, c'est-à-dire maɛlic, même s'il est veuf. Nniɣ-awen Fariza, voilà. Nniɣ-awen Fariza, tenna-yawen ttqellibeɣ, ki s-qqaren, lmektub-iw, même di l'étranger, même yezweǧ yebra, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Je suis Dasfoun, créatrice de parures. Fariza txeddem les bijoux kabyles. Voilà, je pense que c'est les bijoux kabyles txeddem Fariza. Voilà, je suis instruite, une belle femme. Voilà, donc attan tagini di tmurt, Fariza tebɣa ad tezweǧ dagi di l'étranger, même argaz ma d agla yezweǧ yebra, neɣ yesɛa dderya, neɣ, voilà, peu importe, voilà, tebɣa ad tezweǧ. Acu awen-d-iniɣ, yiwet lḥaǧa kan a wladi, ḥesset-as tagi très bien. Ass-agini, nekkini, je suis juste un intermédiaire. Tfehmeḍ-iyi-d? Nekk ttwaxedmeɣ ccɣel n Facebook. Llan lɛibad ttemyagaren di Facebook, ḥekkun di Facebook, zewǧen di Facebook. Ma yeɛǧeb-asen lḥal, qqaren grâce à Facebook, ma s-yeɛǧib ara asen, qqaren d ddin n Facebook-nni. Ass-agini, nekkini, je ne me porte pas garant. Ça veut dire, winna i yemmugren yiwet sdaxel teɛǧeb-as, neɣ iɛǧeb-as, zewǧen, myexdaɛen, ttɣer ar ɣur-i ddin-im d la faute-ik. Vous êtes des adultes. Nekk ass-agi d acu i xedmeɣ? Xedmeɣ juste ad kecmeɣ gar-awen bac ad ken-ssemlileɣ, wa ncallah ad txedmem lḥayat-nwen, wa tzewǧem. C'est tout. Donc nekkini, je prends aucune garantie. Voilà, nekk ma yella, par exemple, tella teqcict, walaɣ aqcic ini-d, voilà, les critères-inu akka, akka s-iniɣ, ha-tt-a tella tihinna, neɣ yiwet ad k-tini, voilà, nekk bɣiɣ ad zewǧeɣ, est-ce que yella kra i yellan, akka s-iniɣ, ha-tt-a dihinna, mais tesɛam les problèmes, régler-ten gar-awen, ur tesɛam ara les problèmes, Allahumma barik. Mais l'essentiel, c'est que ilaq ad n-rétablir, rétablir, ça veut dire ad d-nerr la confiance-nni i ɣ-iruḥen akken gar wid n dihin d wid n dagini. J'ai tout ici, mais je veux m'installer là-bas. Tu es un homme bien de faire ce site, mais il faut du sérieux. Il faut du sérieux des deux côtés. Ama d wid yellan di tmurt, ama wid i yellan dagini. Donc, wid i d-yettelḥaqen tura, nekk d acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ dagini, nekkini, chaque jour, ad wen-d-xedmeɣ un live, melmi zemreɣ, ad wen-d-ttakeɣ des rendez-vous, ad wen-d-iniɣ f acḥal. Donc, nekkini, winna ara d-iketben, j'étais à maintes fois en France. Wa Fariza, cek mi ggun ad d-tuɣaleḍ. Cek mi ggun ad tuɣaleḍ ar tmurt. Donc, nniɣ-d nekkini, ad xedmeɣ des lives. Mbeɛd, win i yebɣan ad d-yali, ad d-yali, ccɣel le speed dating. Le speed dating, sɛan 3 minutes un couple daxel la salle, sɛan 3 minutes ad hedren. Win as-yini d acu i iḥemmel, d acu i iḥemmel ara, win as-yini d acu i yebɣa, d acu i yebɣa ara, ad ẓren ma deg la msefhamen, atnah ad ruḥen. Ma deg la msefhamen ara, Allah ɣaleb d ayen i yellan. Dagini daɣen, c'est la même chose. Nekkini, personnellement, ha-t-ah wid i d-iketben, atnah dagini, wid i yebɣan ad zewǧen, ha-t-ah ttwalin, mais ḥadret yiwet lḥaǧa kan, ḥadret yiwet lḥaǧa, ḥadret lexdeɛ, ur yi-d-ggaret ara nekk sdaxel, c'est tout, kecmeɣ f udem n Rebbi. Alors, j'étais maintes fois en France, tu vas le mettre dans l'embarras, mon ami. C'est des adultes. Ah, nefka-yawen-d la chance, a wladi. Nefka-d la chance. Win i yebɣan ad ixdem s nniya, ixdem s nniya. Win ur yebɣan ara, Allah ɣaleb. D ayen i yellan. Alors, grave, choix agence matrimoniale. C'est pas vraiment ça, c'est juste une poche, juste intermédiaire. Alors, tu veux remplacer les sites de rencontres, c'est un boulot pour les vieilles, non ? Bon, icka tbloki wagi. Voilà, atan yettwabloki wagi. Alors, c'est la faute à ma mère. Maintenant, elle est morte, paix à son âme, j'ai aucun repère ici. Ah, d'accord, ok. Yemma-s i tuɣal ar tmurt meskint, parce que temmut yemma-s, tewweḍ ar dinna, voilà, teqqim dinna. Donc, akken i d-nenna a wladi, nenna-d c'est d nniya-nwen, d nniya-nwen ara d-ifken. Am win yesɛan dagi, am win yellan dagi di Fransa, ad yesɛu nniya. Kan wen-d-iniɣ lḥaǧa, tanemmirt. Ce n'est pas un site, d'ailleurs, dagini, vous allez vous mettre dans l'embarras. Il existe des sites, aucun sérieux dans ces réseaux sociaux. Abu Saɛd Buzuran, Buzuran. Abu Saɛd, Abu Saɛd. Mi yekcem yiwen deg lxir, après, wiyaḍ, ils sont adultes. Ass-agi-nni ttmeẓran lɛibad di Facebook, ma wenneɛ twenneɛ, ma ur twenneɛ ara, Allah ɣaleb. Ass-agi nekkini kecmeɣ-d en tant que lɛebd normal, bac ad wen-d-iniɣ, ha-t acu ad txedmem. Mačči d nekk ass-agi ara ten-igren deg yir lḥala neɣ kra, c'est des adultes, tfehmeḍ-iyi-d? En tout cas, avant de s'engager avec quelqu'un, ilaq ad txedmeḍ nniya, c'est important. Effectivement, effectivement, a Céline, tu fais un très bon boulot. Azul a Ɛisa Taqbaylit, Asiya Taqbaylit. Merci beaucoup. Voilà, c'est ce que je veux, c'est ce que je veux. Bɣiɣ ad yili du positivité. Mačči am akken xedmen le site matrimonial, d timɣarin i ixeddmen akkagi. Mačči d aɣyul tura wagi, leɛnaya Rebbi, mačči d aɣyul. D aɣyul, ḥaca ssamaɛin, smeḥt-iyi. Nekki nekkat amek ara nessemlil wid i yellan di tmurt, wid i yellan dagini, wagini ad iruḥ ad k-iqqar, il y a toujours, a wladi, ḥesset-iyi, ḥesset-iyi mliḥ, mliḥ ad awen-d-iniɣ. Ass-agi win irebḥen, win irebḥen, tesɛam zzher iṭṭalay-d ar wid i ça va pas, wid ur nerbiḥ ara. Ass-agi wid ur nerbiḥ ara, wwin gar-asen i ttmiččan. Fehmem-iyi-d. Wagi i d-iketben akkagi tura, atan ṭṭalet-tt, ṭṭalet-tt, tebɛet-tt. Ad tafem belli ḥaca tixnanasin i ixeddem. Fehmem-iyi-d? Ha-tt-a a wladi. Tu fais un très bon boulot. Merci beaucoup. Donc, a wladi, ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-d-iniɣ azekka, kunwi deg les commentaires ara d-txedmem, xedmet-d les commentaires, fket-d ṛṛay-nwen, fket-d amek i nezmer ad nexdem, amek i nezmer ad d-nerr nniya-agi, amek i d-nezmer ad d-nerr akk ayen yellan. Samir Aɛraf. Ad s-nefk la chance i Samir Aɛraf, parce que ilaq ad ḥebseɣ live-agi-nni. Ad wen-d-nniɣ, ad awen-d-xedmeɣ, ad awen-d-xedmeɣ. Allô. Ça va? Azul, azul s tussda. A Samir, ma tettiliḍ? Ça va très bien, nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ, yiwet yiwet, i kečč a gma-inu? Lḥemdullah, anda tettiliḍ keččini a Samir? Aql-i di les États-Unis. Les États-Unis, c'est Virginia. Est-ce que tebɣiḍ ad tzewǧeḍ di tmurt a Samir, neɣ? Acu ak-iniɣ tura, ẓer, bon, l'ordre du jour, d acu i theddrem exactement, spécifiquement, j'aimerais bien passer un message, tefka tamusni n ahat tzemrem ad telḥa, neɣ? Acu ak-d-iniɣ? Nekk d acu i d-iniɣ, ur ẓriɣ amek tebɛeḍ dès le début, imi d-commencé. Non, donc, kra, justement, là, c'est intéressant, là, à chaque fois, tabaɛ, d'habitude, lawan i lxemit-iyi. Donc, ass-agi xdimeɣ ara, comme après, kra d-sliɣ, c'est l'occasion, si je profite wakken ad d-meslayeɣ, neɣ ad d-fkeɣ tikti-inu am kam Iqbayliyen nniḍen. Voilà, gma-inu, tzemreḍ ad d-tiniḍ acu i theddrem, ncallah. Avec plaisir, a Samir. D acu i d-nenna? Nenna-d imawlan-nneɣ zik-nni xedɛen Tiṛumyin, Tiṛumyin, mbeɛd ɛuhden-t Leqbayel. Ass-agi-nni, par exemple, Leqbayel ttruḥun ar tmurt jegjen, llan kra wid i yellan ça marche, ur d-heddren ara, widak-nni yettwaxedɛen heddren-d. Donc ass-agi-nni, d acu i d-yeffɣen? Yeffeɣ-d plus le négatif di zzwaǧ-agi, ulamma le positif. Ass-agi-nni, Aqbayli, ma yebɣa ad izweǧ, ad izweǧ s tmerrukit, tunsit, taberkant, taɛrabt, ur izewweǧ ara d teqbaylit. Taqbaylit, c'est la même chose. Donc, ass-agi-nni, nebɣa ad nefk une deuxième chance i la Kabylie akked wid yellan di l'Europe, Leqbayel di l'Europe, belli ad asen-nerr ad ɛiwden ad zewǧen buy gar-asen, mais il faut ad naf une solution, ur ttmaxedɛen ara. D'accord. Nekk, à mon avis, a gma-inu, akken isem-ik n ṣṣeḥ? Ṭariq. D isem-iw n ṣṣeḥ, nekk isem-iw. Ṭariq. Ṭariq Ferkal d isem-iw n ṣṣeḥ. Ṭariq, bon, d-mmeslayeɣ zeɛma ḥaya, ahat ad iliɣ ur ttawiɣ ara lewhi akka kini, mi ḍemɛeɣ di Rebbi, yeɛni, Tamusni-inu, l'expérience-inu, zemreɣ ad tt-id-fkeɣ akken iwata lḥal. Nekk amek i ttwaliɣ akka-kini, ttḥussuɣ tamusni akka win d-yessaweḍ ixemmimen akka-kini, d ayen ttwaliɣ beaucoup plus de la logique, ttwaliɣ-tt akken i tṣeḥḥa ɣur-i. Pas zemreɣ wayeḍ nniḍen i tt-yettwali ara ṣṣeḥḥa. Amun. Amek i ttwaliɣ le mariage, le mariage, c'est quelque chose de sacré. Tfehmeḍ? A wi yufan a Rebbi amdan, taqcict neɣ aqcic, ma iruḥ ad yungaji taqcict, faut que ça soit sérieux. Tfehmeḍ? Iqeṣṣa des bonnes intentions tamezwarut. Tfehmeḍ? Ur tettruḥuḍ ara. Ur tettruḥuḍ. Tqenɛeḍ lɛebd belli tesɛiḍ des bonnes intentions. Justement, wakin iruḥen akka, gma-yakin neɣ weltma-yakin iruḥen akka ad texdeɛ. Gma, amek i s-qqaren, quelqu'un neɣ yiwen iruḥen ad ixdeɛ taqcict, kama tudin tudan. S le proverbe-nni, akken i tettwaxedɛeḍ, xedɛen weltma-k. Akken txedɛeḍ, xedɛen weltma-k. Tagi d tamezwarut, d lqaɛida. Tesɛiḍ lḥeqq, ad k-gezmeɣ awal s lɛezza, tesɛiḍ lḥeqq, parce que ayen i xedmen imawlan-nneɣ zik, nettxelliṣ-it tura. Kama tudin tudan. Voilà. Oui, effectivement, txedɛeḍ yelli-s n medden, ca xedɛen diɣ weltma-k. C'est ça. Voilà, c'est ça. Autre chose diɣen, aṭas ma ttwaliɣ Leqbayel, kinin tihina, wihina tuɣ yiwet tesɛa lekwaɣeḍ, parce que yesɛa lekwaɣeḍ, aql-aɣ dans un monde akka tura, a gma Ṭariq. Ttwaliɣ, nekk yetteffeɣ ara leɛqel, ma wa taqcict tuɣ yiwen tebɣa ad taf lekwaɣeḍ, neɣ mačči dans le sens tebɣa ad taf lekwaɣeḍ. Dans le sens, ma tella honnête, as tini bɣiɣ ad ɛiceɣ di l'Europe, quelqu'un mi s-tfahmit neɣ acu ad ruḥeɣ. Mačči d aɣbel annect-akini, mačči d lekwaɣeḍ i tebɣa, ok, c'est juste, c'est un moyen, tfehmeḍ? Mais les bonnes intentions n tmeṭṭut-nni ma truḥ ad s-tehder d uqcic-nni ad t-tissin, ilaq ad s-tefk leḥwayeǧ-nni, twala akkenni. Tfehmeḍ, tettruḥ ad s-lexdeɛ. Aqcic diɣ c'est pareil, ilaq ad honnête, ilaq ad teẓriḍ lḥaǧa nekkni s yimdanen, nesɛa une boîte noire. D acu s la boîte noire akini? Nesɛa, netteffer leḥwayeǧ. Ɣef acu i netteffer leḥwayeǧ, a gma-inu a Ṭariq? C'est parce que nettagad ad ɣ-truḥ lḥaǧa-nni. Donc, taqcict mi ara d-tas ad tehder d uqcic, tetteffer leḥwayeǧ-nni-ines. Tetteffer la boîte, tesɛa une boîte noire, tetteffer leḥwayeǧ deg-s. Aqcic diɣ c'est pareil, ma d-asen umbeɛd ad cḍeḥ, c'est autre chose. Tfehmeḍ? Neɣ xas, i sin ssnen ad ceḍḥen. Donc, cuf ad d-iniɣ aytmaten, yettagad ara wen-ruḥent leḥwayeǧ, ma truḥem ad tungajim ar le mariage. Tfehmeḍ? Awi-d acu tettxemmimeḍ, taqcict-nni ad d-tawi acu tettxemmim, hat massa, hat massa, acu tebɣiḍ, acu bɣiɣ. Tfehmeḍ? Ma dagi la, ça marche pas, ur k-yeɛǧib ara lḥal, ad d-tafeḍ inek, zeɛma ad d-tafeḍ ṣṣebbaḍ, ad tɛic iṣebbaḍen. Ma truḥeḍ ad d-taɣeḍ ṣṣebbaḍ, automatiquement ad taɣeḍ ṣṣebbaḍ, mi k-d-izga, ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ wayeḍ nniḍen. Tfehmeḍ? Tout à fait. D-ɛawdeḍ win i k-yaqen. Taqcict diɣ c'est pareil. Nekk diɣ amek i ttwaliɣ ccɣel-akini, taqcict-nni i d-qqareɣ yiwen yebɣa yiwet, parce que tettiyegwinat neɣ acu, mačči d aɣbel, sefhem-as, mi qenneɛ-itt belli ad tettkeyyef fell-ak. Aqcic diɣ c'est pareil, ah. Ma tebɣa teqcict ad tqenneɛ, tout simplement, belli mačči d annect-akini, mais bac akini taqcict tezmer ad taɣ aqcic parce que yecbeḥ, yesɛa un bon corps, il s'intéresse au corps-nnes, yezmer parce que yesɛa une belle voiture, yezmer parce que c'est quelqu'un, yesɛa des objectifs nniḍen, il est professionnel, par exemple, yesɛa, yethella beaucoup plus ɣef lecɣal-is imeqqranen, ma ixeddem c'est un businessman neɣ ḥaǧa, yezmer yiwen parce que yesɛa un fort caractère, c'est quelqu'un iṣebbren, yezmer i lḥif d unad, tfehmeḍ? Taqcict diɣen yezmer diɣen ad yaɣ parce que tecbeḥ. Tfehmeḍ? Il y a une chose est sûre, dagi ccbaḥa, ay atmaten, mačči ayen akk yettceɛciɛen akk yelha. Belli yettaru yis-i. Tfehmeḍ? Ad wen-d-fkeɣ yiwet n tɣawsa. Am uẓekka sufella ad twayeḍ akk yecbeḥ, mais daxel d iɣsan i yellan. Tfehmeḍ? Ḥṣu daɣen a weltma-inu, argaz ma yuɣ-ikem ɣef ccbaḥa-inem, ma yuɣ-ikem ɣef ccbaḥa-inem, ḥṣu belli ad d-yaf tayeḍ nniḍen ccbaḥa ad kem-yeǧǧ. Ad kem-yeǧǧ, ɣef nna, au contraire, c'est pareil. Tfehmeḍ? Taqcict aya n yiwen parce que yecbeḥ, ma yezmer ad twaɣ yiwen nniḍen daɣen yecbeḥ, yezmer ad truḥ d wayeḍ nniḍen a gma-inu. D tagi d tamussni-inu nekk a Ṭariq. Tura kečč, je vais poser une question, puisque tenniḍ quelque chose i yellan vraiment très, très important. Tenniḍ-iyi-d tameṭṭut ara yebɣun ad taɣ argaz, ilaq ad tettwaqenneɛ. Justement, ass-agi-nni, amek ara tqenneɛ tmeṭṭut, à savoir que aṭas i yettwaxedɛen déjà. Donc, ça va être vraiment difficile. Ma tenna-yak nekkini ḥemmleɣ-k parce que d keččini i yi-iɛeǧben, ad s-tiniḍ, ah, nnan-iyi-d yakan akkagi. Akken tebɣu texdem, il y a toujours ciṭuḥ lxuf. Ça veut dire Keččini, Samir, par exemple, keččini, amek i tezmer ad k-d-tini tmeṭṭut bac ad k-tqenneɛ? Nekkini, nekk ḥemmleɣ la transparence, a gma-inu Ṭariq. Après, nekk teqqareɣ ay tmegreḍ ad tzerɛeḍ, ayen tzerɛeḍ ad tmegreḍ, tfehmeḍ? Amek ara twaliḍ la transparence? Amek ara tettwaliḍ? C'est les actes. Xaṭer yezmer taqcict, yezmer déjà taqcict akken i ḥemmleɣ-kem, aqcic yessin i teqcict ḥemmleɣ-kem. Mais d acu yellan, umba mačči d awal, mačči tettḥuss, xaṭer l'amour, c'est pas quelque chose, mačči d liḥsas. Le feeling-agi, c'est quelque chose yettruḥun, ur yettdum ara. Tfehmeḍ? Mais acu taqcict tebɣa quelqu'un, neɣ aqcic yebɣa quelqu'un, c'est les actes i yettinin umbeɛd i d-iḍerrun. Mačči d l'amour, l'amour-agi, ça n'existe pas. Acu yettinin? C'est les actes dans la vie de couple. Ma tettɛiceḍ d uqcic, neɣ taqcict tettɛic d uqcic, anida llan les actes, tettwaliḍ lferwi dans la relation-nsen, anida llan les actes, aṭas argazen ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad iṭṭef tameṭṭut truḥ ar lxedma-s, iṭṭef arraw-is, tfehmeḍ? Wagi d amezwaru belli iḥemmel-itt, tfehmeḍ? Amek i s-qqaren, taqcict, amek i s-qqaren argaz neɣ acu, ad iruḥ ad ixdem, tameṭṭut-nni ad d-tekker, ma twala ad d-tekker zik de bon matin, yezmer ad d-tekker, tsakrifyi iman-is, ad s-tesseww ayefki, neɣ c'est pas akken ad s-d-theggi kullec, wakken ad iruḥ axedma, d acu d l'amour, sakini, d les actes, mačči d awal kan. Nek Takfarinas, nek mačči l'amour, mačči d leḥmala-agi, mačči d imawen i tt-yeqqaren. Si yelha s-tiniḍ i teqcict ḥemmleɣ-kem, neɣ aqcic s-tiniḍ i teqcict i urgaz ḥemmleɣ-kem. Mais les actes-nni skaryan réellement i la vie quotidienne, le couple. D widak i yettarran le couple beaucoup plus yettijhid. Tfehmeḍ? Tagi d tamussni-inu. D'accord. Samir i k-qqaren, yak? Oui. D'accord. Donc, Samir, ad d-ssaliɣ yiwet umi qqaren Fazia, ẓriɣ ma tella toujours dagini. Oui. Puisque nettat tella di tmurt, acu kan anda tella akken tura, iɛreq-iyi anida-tt akkenni. Bon, Fazia, anda telliḍ, ɛiwed-d l'invitation. Ɛiwed-d l'invitation, yella yiwen nniḍen daɣen, bon, ruḥent les invitations-nni bac ad d-alin. Acu kan. Donc, a gma Ṭariq, il faut, ayen juste entre parenthèses, faut pas yiwen ad t-yeffeɣ leɛqel, neɣ acu, parce que aql-aɣ dans un autre monde, yeɛjeb-iyi lweqt, ɣaci yeffeɣ-iten leɛqel. Nekkni acu sebba, nekkni kan ad k-yeffeɣ leɛqel, dans le sens, anida, parce que l'internet tewwet-aɣ-id direct am lbunya i ɣ-d-ifkan, parce que nous avons un retard déjà, a Ṭariq, akka. Déjà, ṣḥab n zik, amek le mariage i tettwali, amek i tettwali la jeunesse akin tura. Safi, d acu sebba. Zik, y a pas d'internet, ɣaci walan ara, ur ssinen ara, ffiɣen ara, ttuten di lqella n tmussni. Allô, azul. Atan, Samir, attan Fariza. Labas, amek tili? Fariza daɣen tebɣa ad tefk lɛeqliya-s par rapport ar wannect-agi, zemreɣ ad ken-ǧǧeɣ ad discutim bu gar-awen. Oui, sans pour autant que ce soit, juste parce que, oui. Oui, d'abord, j'aimerais bien vous remercier, Monsieur Tarek, pour ce que Azul a weltma, azul a, merci daɣen. Sincèrement, sincèrement, Monsieur Tarek, c'est quelque chose de bien. Xaṭer, Monsieur Tarek, tura ad k-d-sfehmeɣ a gma ɛzizen. Nekkni tilawin, nekkini heddreɣ autant de femmes algériennes. Semmeḥ-iyi a gma, aql-i une femme, yeɛni, akken qqaren, iɛedda beaucoup de choses ɣef uqerruy-nneɣ. Nwala kullec, toutes les couleurs. Ur ɣ-tessewham ara ddunit-agi. Le jeune-agi, il a bien parlé, il a dit des vérités. Je vous remercie d'ici, d'Algérie. Merci a weltma, ça fait plaisir. Lḥemdullah, ncallah, a gma nemlil akk arraw n tfamit. Et j'aimerais bien que ce site, Monsieur Ṭariq, ad mlilen tasa din tura, wakken i s-yenna Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi. Yufan Rebbi kul yiwen ad yeqḍu ayen yebɣan. Axaṭer, a Monsieur Ṭariq, a gma, Yesɛa la connexion bien, waqila, Fariza. Allô? Waqila truḥ-as la connexion a Samir. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, Ṭariq, ṭerṭu. Ilaq a Ṭariq, ẓriɣ un conflit de génération i yeḍran akka tura di la société n Ṭariq. Selleɣ-ak-d yuma-ina, tebɛeɣ-k-id, ḥemmleɣ-k, tebɛeɣ, parce que tessawaḍeḍ-d lewhi, tettakeḍ-d des points, c'est très, très important deg wayen d-teqqareḍ. D awal kan ad d-ḥya un conflit de société tura. I lweqt am uyeɛjay, un conflit de génération. Tfehmeḍ? La génération-agi n tura, la plupart des jeunes i d-tafeḍ sɛan Instagram, sɛan Facebook, sɛan, amek i s-qqaren, TikTok, sɛan kullec. Donc, nekkni, anda nniḍen, ayen ad ik-issexdamen beaucoup plus, le business, leḥwayeǧ nniḍen, tfehmeḍ? Mais nekkni nessexdam-it beaucoup plus, la mtal-akini, semḥ i waya-kini, netta, c'est un lieu de rencontre, tu vois. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ a gma-inu. Après, nekkni tellement tinfluence beaucoup plus l'internet akini. Donc, nettwali lɣerb, amek i ttɛicen l'Europe-nni. Donc, la réussite-nni akk, ma neqqar sɛid d tidak-nni i d ayen i d lsas n zzwaǧ, neɣ d lsas n ddunit, ssɛaya-nni kan, d lsas n ddunit, mačči d ssɛaya-agi kan, tfehmeḍ? Tiki d leḥwayeǧ ifennun. Mi llant leḥwayeǧ di tudert i fennunt ara, d acu-tent? C'est les bases, ma telliḍ di tmurt, tzewǧeḍ di tmurt, ad tent-tɛiceḍ, ma telliḍ di Fransa, ad tent-tɛiceḍ. C'est pareil. Fehmeḍ? Mais ça dépend, tettwaliḍ-tent kečč leḥwayeǧ-nni, qqar-as ɛla bonheur akini, di Marikan i yellan neɣ di Fransa, non. Llan yemdanen ɛacen di tmurt, zewǧen di tmurt, zewǧen, mais ɣef acu sebben? Parce que sersen mariage-nsen ɣef lsas iṣeḥḥan. Le terrain tura keččini, sers-it ɣef les rails iɛewjen, yezmer ad yegriv, ad yus terwiḥin. Fehmeḍ? Mais ma mariage-inek tesserseḍ ɣef lsas iṣeḥḥan, mačči ɣef yekteb, mačči ɣef yexdeɛ, ad ilḥu ar zdat. Tawacult akka kinu, tzemreḍ ad tesker tawacult-inek dans des conditions lɛali, ma d agella ass-a mi arraw-inek ad kkren senni rregmat, déjà y a pas d'amour entre baba-t d yemma-t, arraw-inek ad k-ffɣen automatiquement ɛewjen. Ayen tzerɛeḍ ad tmegreḍ diɣen. Arraw-inek ma slen toujours i ɛiḍ, ttnaɣ baba-s d yemma-s, ad k-d-kkren d vagabond, ad ikcem, ad ikkat tiwwura, ad d-iffeɣ meskin yettaker, ad d-iffeɣ ixeddem yettbraki, ixeddem les banques, fehmeḍ, ad d-ikkar c'est un gangster. Ɣef acu sebba? Tout simplement, d acu i yettwali gar baba-s d yemma-s, a Ṭariq. Donc, ayen i d-nniɣ akken zgelli ɣef le mariage akini, il y a un conflit de, amek i s-qqaren, de génération ttemyewwatent, c'est parce que la génération n tura ttwayen qqareɣ influencée lmadda, d lmadda i ɣ-yessexlaɛ. Mačči, il faut pas yiwen ad tessexlaɛ lmadda-yakini, fehmeḍ? Même di tmurt tzemreḍ ad terrusiḍ a gma-inu, a weltma-inu, fehmeḍ? Voilà. Mačči ma d agella, mačči ma d taqcict mi iruḥ am wergaz neɣ d ayen i teɛdiḍ ay s leɛqel, ad teqqimeḍ nekkini, ur ggar ara iman-im ar zzwaǧ, ma d agella twalaḍ belli mačči d argaz-im yaqen, ur tesɛi ara qqaren, nekk ilaq ad zewǧeɣ, ad zewǧeɣ, ad zewǧeɣ, après ça, c'est l'enfer. Non, ça se passe dans la tête, i teɛdiḍ ay s leɛqel, twalaḍ belli mačči kan kif ad truḥ ad ṣber. Fehmeḍ, ad ṣber, am d-ifk Rebbi, aḥni am d-ifk Rebbi, win ifa trebḥeḍ. Zeɛma ḥa yeksam Rebbi lḥaǧa-nni win ad diri-t, parce que quelque part, yagi-am ddwa-nni akken lɛali. Fehmeḍ? Nɛam a Ṭariq. Yiwen ma yeẓra l'avenir. Tfehmeḍ, yiwen ma yeẓra l'avenir, bac ad s-tiniḍ, ata-ya nekkini ur bɣiɣ ara zewǧeɣ, neɣ quelque chose comme ça. Autre parenthèse, nekk ad k-d-nɛawed lḥaǧa, tin ara k-yaɣen keččini, atan terbeḥ loto. Ad s-nefk juste lhedra i wergaz-agi d-yulin akkagini, juste à côté, qqim kan yid-neɣ a Samira. Oui, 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 azul, a gma-inu. Azul fell-ak a gma-tneɣ. Azul. Azul, ça va? Ça va, lḥemdullah. D awal lɛali d-tennam, d ameslay lɛali d-tennam. Aṭas n Leqbayel i iruḥen ad d-ibuc, wa tarumit, wa tamarukit, wa ǧǧan-ken Iqbayliyen. C'est la vérité, oui. D ayen ara nrektifier. Ah, d ṣṣeḥ, c'est la vérité, wallah, c'est la vérité. D ayen ara nsiyi ad nrektifier, ad nsiyi ad nqeɛɛed akk annect-agi-nni, ayen i iruḥen, ayen i yeḍran ussan iɛeddan, nezmer ad s-nini ass-agi c'est le point zéro. Ass-agi-nni ad nkumaṣi deg le point zéro, ad nkemmel ar zdat. Ncallah, ncallah ya Rebbi, ad uɣalen akk Leqbayel, ad uɣalen akk laṣel. Ncallah, anda tettiliḍ keččini? Aql-i di Fransa. Ah, la, tezweǧeḍ? Nɛam? Tzewǧeḍ? Werɛad, wallah, werɛad. Ad nečč akk tiɣrit ihi. Ad nettḥewwis. Ini-d ass-agi tura keččini, ma yella, par exemple, tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, atan Samir yefka-yaɣ-d ṛṛay-is, yefka-yaɣ-d les conditions. Ini-k keččini amek? Est-ce que tettagadeḍ zzwaǧ di tmurt? Mačči ad tettagad zzwaǧ di tmurt. Tura, aṭas tura kan, yeɛni, kini aṭas lɣaci ssneɣ, Leqbayel-nneɣ, iwin ula si tmurt, uɣalent, ruḥent. Mi xedment kif-kif ara akk. Xedment lekwaɣeḍ, ruḥent. Attan tella Fariza, attan tella Fariza, tenna-yak tebɣa ad d-truḥ. D acu, atan tefka-d deg ṣṣbeḥ, ẓriɣ, je pense teɣriḍ cwiya les messages-ines. Est-ce que iɛǧeb-ak lḥal wayen i tekteb? Alors, ur ɣriɣ ara, je viens de regarder là. Mačči, yeɛni, mi d-yenna uqcic-agi n Marikan, imir illa ad tessisa. Ouais. Justement, acu i d-yenna Samir, tu le rejoins un peu? La, d-iniɣ a Ṭariq, ma fehmeɣ acu yebɣa ad d-yini, semmeḥ-iyi kan, yeɛni, avec tout mon respect, neɣ acu, ur fehmeɣ ara. Yebɣa ad d-yini am keččini, en fait, yebɣa ad yezweǧ di tmurt, mi yettagad lexdeɛ daɣen. Non, faut pas ad tagadeḍ lexdeɛ, a gma-inu. Tfehmeḍ, rkal ttkan-ik ɣef Sidi Ṛebbi, truḥeḍ, in-as i tmeṭṭut ad d-tawiḍ, in-as nekk ha-t-an acu bɣiɣ, acu bɣiɣ, nettat in-as daɣ i kemm d acu tebɣiḍ, tfehmeḍ? Qu'est-ce que tu veux? Tfehmeḍ? Après, bac akken yiwen yezweǧ, s-teqqar qerru-k déjà keččini, ah, wa di kraḍ kan i tebɣa, neɣ acu, la teqqimeḍ toute ta vie, 20 sna, 100 sna, ur tezwiǧeḍ. Yerna xas ad tzewǧeḍ, ad tedduḍ toujours. Ayɣer? Taqcict tebɣa ad tezweǧ, twalaḍ taqcict i ilaqen, tebɣa ad truḥ ɣer Fransa, txemmem s ttawil, c'est l'occasion, ayɣer ur tebɣiḍ ara ad tbeddeḍ rrbeḥ i yelli-s n tmurt-inek, neɣ acu? Neɣ taqcict, c'est pareil, si di tmurt dagi, di Marikan, ɣer Fransa, ma d agella tufa-d quelqu'un de bien, neɣ acu? Après, mačči ma d agella yiwen yeddivorsi, neɣ acu, ad tenger ddunit, neɣ acu, ça peut arriver, les échecs, c'est dans la vie. D lɛib ma d agella tɣiḍ i tekkareḍ ara. Tfehmeḍ? Oui, c'est vrai. Ma tɣiḍ tekkareḍ, sini dinna tẓerḍ d acu d la valeur tesɛa belli d tameṭṭut d ṣṣeḥ d tabeḥlit neɣ d argaz d abeḥli, parce que ɣliɣ kkreɣ. Tfehmeḍ? Oui. Mačči d lɛib tameṭṭut, nekkni ɣur-neɣ la société neɣ ma divorsi, d yelli-s n leḥram, neɣ nessexdam kra akken les termes. Ça se fait pas, aytmaten. Tameṭṭut, ma d agella argaz-is yeɛǧib ara, il peut divorcer. C'est son choix. Tfehmeḍ? Ma teɛya deg-s, as-tini ɛyiɣ deg-k. Argaz, mais ɣef acu ssebba? Ilaq ad s-tefkeḍ des raisons. Ur s-teqqareḍ ara, xaṭer tura, les Européens akkin, nettemyaf, amek i ttwaɣi l'Europe, dagi amek i ttɛicen, ma mseɛyan sin, axir kul yiwen iruḥ deg ubrid-ines. Tfehmeḍ? Kul yiwen iruḥ deg ubrid-ines, mseɛyan, mseɛyan. Tfehmeḍ? Tameṭṭut, si d-tessundar, wama deg yelli-s yeɛǧib ara wergaz, mačči akken i tufa. As-tini nekk bɣiɣ divorce, mačči akken i tt-ufiɣ. C'est un droit, mačči argaz la wen-d-qqareɣ. Ma divorce tameṭṭut, mačči d encourage bac ad divorce leḥwayeǧ. Llant les solutions i le mariage. Ma d agla ça ne marche pas, ad d-hedṛem ɣef acu sebba, ad d-tafem les solutions. Ḥaǧa tamezwarut, c'est que la nécessité, ma d agla tettidireḍ les problèmes i tudert, la vie de couple-inek, ad d-temmeslayeḍ, ad tesserseḍ ta vie, ce qui ne va pas. Ayɣer akka kini, ɣef acu sebba? Tfehmeḍ? Ad tḥusseḍ, ad tfehmeḍ, tu vas essayer. Tfehmeḍ? Mais ma d agla tettakeḍ la chance-inek, l'opportunité, le couple-inek, ad tḍeggreḍ kan akka, donc dinna txuṣṣ ciṭuḥ i knowledge-nni anida ur tesɛiḍ ara beaucoup plus la maturité anida ara tessiwleḍ, le couple-inek ad tẓerḍ, xaṭer bac akken i d lḥaǧa, aṭas n yemdanen daɣen aytmaten, ad aɣeɣ taqcict parce que zewǧeɣ taqcict parce que semseɛdiɣ taqcict. Ad wen-d-fkeɣ ḥesset bien bien acu awen-d-nniɣ aytmaten. Eh ben justement, taqcict mi teɛdiḍ ara yid-s akken ad tissineḍ d anwa keččini. Neɣ taqcict mi teɛdi yid-k akken ad tissin, ma tefhem deg teqcict-nni, mi teɛdi yid-k, effectivement, akken ad tissin d anwa-tt nettat, d anwa keččini. Ma keččini, nettat ad tkumpliti le vide-nnek, lexṣaṣ-nni-inek, ad txuṣṣeḍ akken nettat tesɛa le point fort-ines. Ad teččar lexṣaṣ-nni-inek, kečči diɣen lexṣaṣ-nni-ines, akka, ad teččareḍ keččini s wanect akken tǧehdeḍ, imi ara teffɣem, c'est un couple parfait. Xaṭi, bac akken ulac le couple parfait, ulac, xaṭer di yekbel lekmala, akken la perfection n'existe ara, a gma Ṭariq, tfehmeḍ? Ça n'existe pas la Juste une chose, Samir, xaṭer tura, amek i k-qqaren, ṭṭleɣ ara bya isem-ik, kečč ad d-terweḍ. Amek isem-ik? Nekk Samir. Amek? Ḥsen. Ttcriɣ ara bya, mais c'est pas grave. Ad k-d-iniɣ ḥaǧa kan, Samir. Qqar Ḥsen. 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 D'accord, Ḥsen. Tanemmirt-ik, Ḥsen. Ḥsen, tella Fariza. Attan tella Fariza, tzemreḍ ad tdiscutiḍ yid-s. Ad twaliḍ amek i tella. Mais juste une chose, parce que kečč a Samir, theddreḍ très bien, tesɛiḍ leɛqel très bien, parce que tu es jeune, parce que tjewǧeḍ tebriḍ, tesɛiḍ, mazal-ik jeune, ad tɛiwdeḍ zzwaǧ. Même Ḥsen, par exemple, ma yella yebra à l'âge-agi, neɣ yettwaxdeɛ à l'âge-agi-nni, ɣur-s am wakken dayen, c'est fini. Argaz, tant que yettimɣur, tant que yeqqar-as ur cbiḥeɣ ara, tant que yeqqar-as tameṭṭut ma d agla, par exemple, truḥ-d ɣur-i, peut-être d iṣurdiyen i tebɣa, peut-être d Fransa i tebɣa, mais mačči d nekki i tebɣa. Donc, lukan, par exemple, tura Ḥsen ad d-yawi yiwet deg tmurt ar dagi ad truḥ, même d la faute-is netta, ad truḥ, eh ben, c'est une catastrophe mentale. Tfehmeḍ-iyi-d? Ouais, fehmeɣ-k. Déjà, keččini a gma Ḥsen, ay tsemḥeḍ avec tout mon respect, fkeɣ kan un peu, faut pas tessexdem, ilaq ad tili positif deg wid leɛqel. Acu sebba? Ilaq daxel n terwiḥt-inek, ilaq ad tili tethennaḍ. Dans le sens amek i tethennaḍ. Semḥ-iyi ad k-tt-gezmeɣ, Samir, semḥ-iyi. Ouais. Ayen i d-teqqareḍ nniɣ-ak-d 100% tesɛiḍ lḥeqq. Sauf que Ḥsen, mačči d nniya ur yesɛi ara, mačči d la positivité-nni ur yesɛi ara, Mais ur iɛdil ara lɛebd, par exemple, i ixeddmen, yezmer ad yinvesti iṣurdiyen-is, par exemple, ad yaɣ lḥara, neɣ ad yexdem un commerce, gar win meẓẓiyen d win ur ixeddmen ara, yesɛa ciṭuḥ les économies. C'est impossible ad iqemmer yis-sent. Zzwaǧ-agi, zemreɣ ad k-d-iniɣ ass-agi, ccɣel leqmer. Zzwaǧ d leqmer. Ad truḥeḍ ad tjewjeḍ, ur teẓriḍ ara d acu ara d-tawiḍ. Donc, keččini, a Samir, keččini tesɛiḍ lkuraj, teɣriḍ, tzemreḍ ad theddreḍ d teqcict n'importe laquelle, tzemreḍ ad teẓreḍ ma d agella tesɛa nniya neɣ ur tesɛi ara, ma d agella thedder-d ṣṣeḥ neɣ ur thedder ara. Mais Ḥsen, c'est différent. Donc, ass-agi, nezmer ad s-nini a Ḥsen, va, ruḥ ad truḥeḍ, ruḥ ɛfes f wul-ik, sɛu nniya, ruḥ awi-d, je suis sûr, sûr et certain belli ad d-tawiḍ, yerna ad twenneɛ. Mais tagini, c'est juste d kečč i tt-id-yennan. Mais netta, la façon i s yettxemmim, elle est complètement différente. Netta, keččini, par exemple, 80% tebɣiḍ ad truḥeḍ ad d-tawiḍ di tmurt, 20% ad s-tiniḍ awah xaṭi. Ḥsen, c'est tout à fait le contraire. 20% ad iruḥ ad d-yawi di tmurt, 80% ur d-yettawi ara di tmurt, parce que lɛebd ara ijewǧen di Fransa, tameṭṭut-is teǧǧa-t, neɣ tameṭṭut tejweǧ di Fransa, argaz-is yeǧǧa-t, c'est deux mimal, ttɛicen deg yiwen umkan, msebran, kullec ifuk. Mais mi ara truḥeḍ ad txedmeḍ des démarches, amek i s-qqaren, ar Nantes, ad truḥeḍ ar tmurt, plusieurs fois, awi, xeṣṣer idrimen, awi-d ar dagi, ad tleḥqeḍ ar dagini, après, ad yili un problème. C'est ça qui fait mal. Tfehmeḍ-iyi-d, a Samir? Fehmeɣ-k-id. Exactement, d ṣṣeḥ. Voilà. Tella Asiya tebɣa ad d-tali. A Ḥsen, nniɣ-ak-d tella Fazia, ma tebɣiḍ, ẓer yid-s, ceyyeɛ-as message, attan tella dinna sur Facebook, akkagi sur les commentaires-nni. Si yehder yid-s, ad nsiyi tura ad d-nsali weltma-tneɣ Asiya, tebɣa ad d-tehder cwiya. Maɛlic, a Ḥsen, maɛlic, a Ḥsen. Isem-is akka teqqareḍ? Qqaren-as Fazia. D'accord. D'accord, tanemmirt-ik ihi. Ay, ṣaḥ. Ṭariq. Oui. Bon, tajmilt ad k-tt-rreɣ i keččini, bien sûr, ɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef lxedma-agi txeddmeḍ akka, je t'encourage beaucoup plus, c'est à travers, aql-i donc zik ɣaci, amek i ttemyussanen a Ṭariq a gma, ttemyussanen autrement, mais tura aql-aɣ, il faut pas yiwen ad t-yeffeɣ leɛqel deg wanect-agi, ɣaci ttemyussanen à travers internet, c'est le, malgré aṭas n lexdeɛ i yellan neɣ acu, mais tura d lweqt i d-yewwin akkagi a Ṭariq a gma. Donc fehmeɣ akken, je t'encourage i ccɣel-agi, d ayen yelhan mliḥ mliḥ. Certes llant leḥwayeǧ i d-yewwi l'internet diri-tent neɣ acu, mais faut pas yiwen ad, aṭas diɣ leḥwayeǧ i d-yewwi lhant diɣen. Atan tura zik ad teqqimeḍ d yemma-k, attan di lɣerba neɣ acu, zik atmaten-ik-nni di lɣerba, kečč di tmurt, ur tzemrem ara ad thedrem s tilifun kan, mais tura tzemreḍ ad twaliḍ akka. Donc d ayen yelhan i d-yewwi l'internet-agi-nni diɣen, tfehmeḍ? Faut pas yiwen ad yettwali kan leḥwayeǧ n diri deg-s neɣ acu. Lhant leḥwayeǧ, nekkni ki sin ad ten-nessexdem parce que nxuṣṣ di tmusni, a Ṭariq a gma. Maca akk lḥaǧa akk ayen i d-xedmen akk les Européens neɣ les Américains, d ayen yelhan i d-fkan, i s-qqaren yiwen l'humanité. D ayen i yellan a Samir. Atan tella Asiya yid-neɣ, ad ɣ-tefk ciṭuḥ ṛṛay-is. Après, nekki, il faut ad ḥebseɣ live-agi parce que à 16h30 sɛiɣ ccɣel. Allô. Asiya. Oui, azul fell-am. Allô, مساء الخير fell-awen. Enfin, sɛiɣ l'habitude, aql-i en Algérie, Tizi Ouzou. Ah, azul fell-am. D acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ? Tizi Ouzou ville. Donc, ttwaliɣ toujours les lives-inek, mačči la première fois. Donc, asujet-agi nekkini iɛǧeb-iyi-d, parce que tura lḥaǧa n sérieux, xas mačči d kečč ara yilin d l'intermédiaire, win ur yellan ara sérieux, yezmer ad yili sérieux s yis-k neɣ mlalen anda nniḍen, tafeḍ lɛebd-nni n'est pas sérieux. Par exemple, ad d-fkeɣ, par exemple, l'exemple-nni nekkini, mariée divorcée, 46 ans i sɛiɣ di leɛmer-iw et tout. Même aql-i tura xas bɣiɣ ad ɛawdeɣ dagi neɣ ɣer berra, ttewḥaceɣ tura, par exemple, argaz-nni ad d-teɣliḍ, yettissin ara la responsabilité-nni n zzwaǧ d ṣṣeḥ. Parce que daɣen, même tameṭṭut ma tezweǧ, argaz-nni ilaq ad iẓer belli c'est une grande responsabilité, ad d-yekcem di lawan, ad iẓer acu i s-ilaqen i tmeṭṭut-nni, amek ad tt-iqadder, amek ad yawi tameṭṭut si tmurt ar dinna, daɣen d lḥaǧa, tameṭṭut ur tessin ara lɣerba, ur tessin ara, safi ula d tameṭṭut bac ad tungaji, c'est un pas, d lḥaǧa, Dɣa ma tfehmem-iyi. D ayen yuɛren, voilà. Safi, mačči ar wergaz kan i yella ad iweḥ, ara yettxemmimen ɣef annect-agi, d ayen iweɛren. Am tameṭṭut, ass-agi ttagaden akk, am urgaz am tmeṭṭut. Mais d ayen yelhan bac ilaq am urgaz am tmeṭṭut ad d-inin i sin yid-sen d acu bɣan, i wakken ad bnun ɣef les bases iṣeḥḥan. Amek i yebɣa ad yidir urgaz-nni, amek i tebɣa ad tidir tmeṭṭut-nni. Akka ma tura ad k-d-fkeɣ amedya d nekkini tura ad ɛiwdeɣ, par exemple, ur bɣiɣ ara ad ɛiwdeɣ i l'erreur-nni n wasmi nezweǧ la première fois, par exemple, yezweǧ, umbeɛd sɛiɣ-d dderya yid-s, à la fin ur d-ikeččem ara ama d lweḥda d zzuǧ, umbeɛd mi il se saoule la gueule, umbeɛd il ne respecte pas ni axxam, ni dderya-nni, ni. Donc, ad s-ɛiwdeɣ i l'erreur-nni. Safi, même nekk ad weḥceɣ. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Tout à fait. Voilà. Mais d ṛṛay yelhan. Xir, yelha ma yella tpropozin akka am urgaz am tmeṭṭut, ncallah, xir ad mlilen akka dagi, xir n, aṭas i ssneɣ nekkini ṛṛay yusin di Facebook. Ṭariq a gma. Ad k-fkeɣ yiwet tɣawsa kan, yettaṭṭaf di lweqt-inek, j'espère ass-nni. Teẓriḍ la relation sérieuse, a Ṭariq a gma, 99,99%, d acu tt-isegman, a Ṭariq? Imagine tesɛa tibḥirt ijeǧǧigen zdat n tewwurt-inek neɣ le jardin. Qqim keččini, ur d-nesway ara chaque taṣebḥit. Ur s-ttak ara ayen yelhan, ur s-ttak ara aman, neɣ ur s-ssarusi ara les ingrédients ar daxel, amek ara ɣḍun ijeǧǧigen. Ad qqaren la femme neɣ tameṭṭut, ma d agla ur s-tettakeḍ ara yeḥnana chaque taṣebḥit, ma d agla ur teswiḍ ara axxam-inek chaque taṣebḥit, ur s-tettakeḍ ara imeslan lɛayen, ayen ad t-inek, amek i s-qqaren, la vie de couple-inek, jamais ad réussiḍ. Aṭas n yemdanen tura ad zewǧen, a Ṭariq a gma, ad zewǧen, il préfère ad iruḥ ad iqqim deg lqahwa. Vice versa. Ça veut dire, mačči ḥaca argaz ara yeswen. Oui, oui, xaṭi, xaṭi, la, ayen akk i d-hedṛeɣ zgelli, a Ṭariq, nniɣ-t-id ama f argaz, ama f tmeṭṭut. Mačči le côté-agi kan. Voilà. Mačči xaṭi, nekk sɛiɣ leɛqel, nekk d argaz, neɣ acu, tameṭṭut d tameṭṭut, parce que déjà, tameṭṭut-agi n uqbel ad tili d tameṭṭut, d acu tella, a Ṭariq? Ur telli ara d tameṭṭut, tella c'est un être humain. Nekkni i tt-yettwayin d taɣawsa, mačči d taɣawsa. Akken telliḍ kečč d argaz, telliḍ d un être humain, d tameṭṭut daɣen, keččini, ma kini ur nekk d argaz. Nekk d argaz. Donc, c'est comme si kma d agla tameṭṭut-nni, nekk d tameṭṭut. Ila lderwa ktina kini. Fehmeḍ a Ṭariq? Faut pas nettwali kan le côté-nni, as-neqqar tagi d tameṭṭut, fehmeḍ, kečč d tameṭṭut, neɣ ad takkuziḍ yiwen, as-tiniḍ kečč d tameṭṭut. Abba, tameṭṭut tesɛa la valeur-ines, a Ṭariq. Nekkni i s-yeqqaren, semmeḥ-iyi ad k-d-gezmeɣ a Ṭariq, ad kemmleɣ lehdur-inu. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ a Ṭariq? Donc, llan les gens tura akka i tsemḥeḍ beaucoup plus ad zewǧen, il préfère ad iruḥ ad yeqqim berra. Tfehmeḍ? Ad yeqqim berra, ad ilɛeb domino, ad yeqqim ad ispandi lweqt d warraw-is neɣ d tmeṭṭut-is. Amek i tebɣiḍ keččini tameṭṭut, mi s-tefkiḍ ara lweqt-inek? Tameṭṭut efk-as akk ixxamen, efk-as akk ayen tesɛiḍ di cci. Wellah, ma d agla ur s-tefkiḍ ara 5 dqayeq neɣ 2 minutes i lweqt-inek, ḥeqq Rebbi, ad s-tefkiḍ akk ayen tesɛiḍ akk. Je t'assure, ad teqqim weḥd-s, ad s-tefk-as ikumya, efk-as ad teqqim weḥd-s, yella wacu toujours i s-ixuṣṣen, d acu-t, d yeḥmaya-nni. Parce que nekkni, c'est les êtres humains, nous sommes sensibles, nesɛa tarwiḥt fessuset mliḥ, mliḥ, leḥwayeǧ-agi beaucoup plus sentimental i ɣ-yessefraḥ, mačči d leḥwayeǧ n cci neɣ acu. Yelha yuma yefka-yas i tmeṭṭut-is yeḥmaya, umbeɛd ad s-yefk cci, mačči d aɣbel, ur s-teqqar ara xaṭi neɣ acu. Mais efk-as yeḥmaya-nni, ad twaliḍ, ayen tameṭṭut daɣ kif kif, efk-as i urgaz daɣen di lweqt-inem, tu verras acu ara yexdem deg-m. Tfehmeḍ? Mais ma d agella, ad truḥeḍ ad teqqimeḍ berra, neɣ tameṭṭut i d-tettuɣal ccɣel, préfère ad teqqim, ad teṭṭef l'internet, neɣ acu, ad tessexdem Facebook, neɣ acu kan, ad teqqim d urgaz-is, neɣ d warraw-is, ad tleɛɛeb, neɣ c'est pas nekkini. Automatiquement, ad iruḥ, il va chercher ailleurs, hein. C'est pareil, hein. Am uxxam, qqim ur tt-netwayi ara diɣen, a Ṭariq a gma, chaque taṣebḥit, eh ben, au bout d'un coup, rriḥa, ad twaliḍ iqejwaren daxel, asma telliḍ ad d-ikcem ubaḍ, iṭeɛṭeɛ uxxam-nni. Mais ma chaque taṣebḥit, txeddmeḍ-as l'entretien, effectivement, d tagi d la relation sérieuse, a Ṭariq. C'est les actes. Mi tessaweḍ ara chaque jour. Allô, allô. Oui. Allô. D acu bɣiɣ ad s-d-iniɣ i gma-tneɣ i d-iheddren akka tura, je suis d'accord akked-s, d ṣṣeḥ. Par exemple, tura ma zewǧen sin, ilaq ad xemmen ala belli c'est une vie urkelli, ad tkemmlem akkenni, ilaq ad tt-ɛebbin i sin, da neɣ di Fransa neɣ ailleurs, kif kif. C'est une vie, faut se comprendre, argaz ad yeǧǧ di lḥeqq-is, tameṭṭut ad teǧǧ di lḥeqq-is. yettili la communication gar-asen, ad yili le respect, tameṭṭut tettrespekti argaz, argaz daɣen d tagi i d-yeqqar gma-tneɣ. Ma yella argaz-nni ad s-yini zewǧeɣ kan dɣa dayen, ǧǧiɣ-tt deg uxxam, kullec la charge-nni, irkelli, semmal ttɛeddin leɛwam, semmal mačči akken ay yili aseggas ay yili qabel, semmal la relation-nni tettmettat après. Donc, ma yella, amek i d-yenna dɣa gma-tneɣ, ma yella tefkiḍ-as lweqt-is, tefkiḍ-as azal-is i la relation-nni, ṣṣber ay yisir, anda tebɣuḍ tiliḍ. D nekkni i yettabanduni la relation-nni, ma nettaweḍ ɣer les divorces, nettaweḍ. Parce que nettu lqella n tmussni, ẓer acu nettu lqella n tmussni. La m-d-qqaren yimdanen, qqaren zzwaǧ-agi, c'est quelque chose kan akka, amek i s-qqaren, d zzwaǧ, amek i s-qqaren, d ayen, d lḥaǧa kan akka, non. Un devoir. Ouais. Nekkini ufiɣ-d iman-iw à la place d argaz, tameṭṭut d argaz. Tameṭṭut d argaz en même temps. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, à un certain moment, ɛyiɣ, ami wwḍeɣ ɣer divorce. Eh ben, ça marche pas, eh ben, ça marche pas, vraiment. Ouais. Non, donc, faut pas teqqimeḍ dans les regrets, teqqareḍ amek i s-qqaren, ndama, teqqareḍ nekk i divorciɣ, non, au contraire, divorciɣ, et puis ad ternu, ad d-tafeḍ abɛaḍ-nni mi ilaqen. Ouais, d tagi i d ddunit, ouais. Ouais, nekk, a wladi, ad awen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, nekk attan tewweḍ-d 4:30, ilaq ad ruḥeɣ. Nekk ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, ass-agi-ni, Samira, awal i d-tenniḍ d awal lɛali mliḥ, mliḥ akk, yeɛni, ad terbeḥ luṭu, voilà. Donc, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, kulci d la confiance. Ass-agi-ni, live-agi nxeddem akka, wazekka, ncallah, daɣen ad s-d-nɛiwed i yiwen nniḍen daɣen, win yebɣan ad d-yali, ad d-yali. Ass-agi neṭṭalay-it dans les choses positivement. Ncallah Rebbi, wid ur nesɛi ara nniya, ad ten-id-tuɣal nniya, wid ur yellin ara responsable, ad sen-id-tuɣal la responsabilité, wid ur yesɛin ara laman, ad ten-id-tuɣal laman, wid ur ḥemmlen ara ad uɣalen ad ḥemmlen, wa neǧǧet akk, parce que ad d-rnuɣ awal f ayen i d-yenna Samir kan, c'est que ça fait aseggas-agi, wen-d-heddreɣ f dderya, wen-d-heddreɣ tameṭṭut, amek i s-qqaren widak-nneɣ n zik, qqaren-as argaz d lsas, tameṭṭut d ajgu alemmas. Ça veut dire, tawacult ass-agi-ni bac ad tekker, ilaq ad yili urgaz d tmeṭṭut, ilaq ad yili des exemples de société. Ma d agla nutni yakan, ça ne va pas, dderya-nsen-nni daɣen, ça va pas. Donc ass-agi-ni, ma yella nwet-d ad d-nerr la confiance i ɣ-iruḥen di tmurt n Leqbayel, ama di l'étranger, ama dagini, ilaq ad nwet par tous les moyens, ur neṭṭalay ara le côté négatif. Nniɣ-awen-d akka 16h30, commencer les appels. C'est pour ça wen-d-nniɣ yakan. Donc, ad wen-d-iniɣ azekka, je ne sais pas à quelle heure, mais azekka ad wen-d-fkeɣ ssaɛa exactement f acḥal ara nehder, wa s-nɛiwed daɣen. Samir, ad k-iniɣ tanemmirt-ik, et merci beaucoup kečč i d-yulin. A Ṭariq, merci beaucoup. Oui. Ɣef win amu kan, bɣiɣ ad d-iniɣ, akka i tettwalim akka daɣen, lliɣ, je suis pas parfait. Personne n'est parfait dans la vie. Voilà, exactement. Il y a personne qui est parfait dans la vie. Ansi ad nili parfait. Voilà. Saḥit a Samir. Bqa ɛla xir. Saḥit.